Hello, good morning everyone, sathi khan. Aman etia Khegaon punchise. Aro aman la Dayal sahab tu etia uthi kena pani loi ase, face dhulai ase. Sai lobi apni khan. Aro moikhan back load pa nai. Etu pra back load la chakar pra yate humai jaise kali rati Khegaon te. To kinia hobo sabo etia. Morning la update apni khan ke di di ase. Etia moikhan, etu moi la gari ase. Utu Sultan bhai la gari ase. Oh, Dayal bhai la gari ase. Sabi. Moikhan etia ulabo cha sa khai na. Jessami phale, nohole Meluri phale kunba jaga te bisari sabo back load. To video iman tak e kuribo. Sathi khan, like, comment, share kuri dibi, subscribe kuri dibi apni khan morom pra. Bye bye.